Herkese merhaba. Bugün bebeğinizin uykusu esnasında meydana gelen bazı durumlardan bahsedeceğiz. Bebeğiniz horluyor ya da homurdanıyorsa e, ilk konumuz bu. E, Bebeğiniz bazen uyurken horluyor ya da homurdanma sesi çıkarıyorsa muhtemelen endişelenecek bir durum söz konusu değildir. Birçok bebek burun tıkanıklığı olduğunda horlar ve hayatın ilk birkaç haftasında da e, burun tıkanıklığı oldukça yaygın gözlemlenen bir durumdur. Bunun yanında bebeğinizin nezlesi varsa nefes almayı daha rahat hale getirmek için buharlaştırıcı veya nemlendiriciler eğer önerilmişse bebeğiniz için kullanılabilir. Peki ne zaman endişelenmeli? Eğer bebeğiniz sürekli horluyorsa bu bir sorun olduğu anlamına gelebilir. Bununla ilgili bir uzmana başvurabilirsiniz. Kulak burun boğaz ya da göğüs hastalıkları uzmanına başvurmak gerekebilir. Çocuk doktorunuzun önerisi doğrultusunda hareket etmenizde fayda var. Ee, Bu şekilde yönetebilirsiniz bu süreci. Bebeğiniz çok terliyorsa, genel itibariyle biz de duyarız. Bebeğimiz çok fazla terliyor, işte sırılsıklam oluyor şeklinde. Bazı bebekler derin uyku esnasında kıyafetlerini ıslatacak düzeyde bolca terleyebilirler. Bebeklerin derin uykuda geçirdikleri süre çok uzun olduğundan daha büyük çocuklar ve erişkinlerden daha fazla terleme eğiliminde olurlar ve bu durumda yine normal karşılanmalı. Peki ne zaman endişelenmeli? Eğer aşırı terleme, çeşitli enfeksiyonlar ya da uyku apnesinin yanı sıra özellikle yemek yerken meydana geliyorsa, yemek yerken bir çocuk çok terliyorsa kalple ilgili bir rahatsızlık var mı diye düşünülebilir. Bununla ilgili yine bir uzmana başvurmanızda fayda var. Bebeğinizin uyuduğu odada odanın sıcaklığına dikkat etmek gerekli. Bazen anneler fazlaca kaygılanıp böyle bebeğini iyicene sarıp sarmalayıp e, odanın sıcaklığını da iyice yükseltebiliyor. Şunu deriz ölçü olarak. Eğer odada siz yanıyorsanız bebeğiniz de büyük ihtimalle yanıyordur. Odada siz rahatsanız bebeğiniz de büyük ihtimalle rahattır. Oda sıcaklığını 21-23 derece gibi bir aralıkta tutmanızı öneririz. Hafif giyinik bir yetişkin odada rahatsa bebeğiniz de dediğimiz gibi odada büyük ihtimalle rahattır. Eğer ev soğuksa ve bebeğiniz ince giydirdiğiniz halde yine de terliyorsa yine bir uzmana başvurmanızda fayda olabilir. Bunun yanında bebeğiniz sallanıyor ya da kafasını vuruyorsa ne yapmalı? Yine çokça duyduğumuz sorulardan bir tanesi de bu. Sallanmak pek çok ailenin çocuğunu sakinleştirmek için bizim de kullandığımız bir yöntem. Bebeklerimizi sallayarak uyutabiliyoruz mesela. Pek çok insan, pek çok bebek bu şekilde uyutuluyor. E, Bu bizim bebekleri sakinleştirmek için kullandığımız bir yöntem olduğu gibi bebekler de bunu kendilerini sakinleştirmek için kullanabiliyorlar. Ondan dolayı bir bebek eğer sallanıyorsa bu durumu çok da önemsemeyiz. Kafa vurmak da sallanmak gibi bazı bebeklerin kendilerini rahatlatmak için kullandığı bir yöntem olabiliyor. Kafa vurmayı da yine çok önemsemeyiz. Garip bir şekilde bu bebeğiniz kendini ağrı ve acıdan uzaklaştırmak için kafasını vurabilir. Mesela diş çıkaran bir bebek o diş çıkarma ağrısıyla baş etmek için kafasını bir yerlere vurabilir. Veya kulak ağrısı olan, kulak enfeksiyonu olan bir bebek yine o ağrıdan bir şekilde uzaklaşabilmek için kafasını bir yere vurma ihtiyacı hissedebilir. Genellikle bebek 6 aylık olduktan sonra başı vurma, kafa vurma hareketlerinin başladığını gözlemleriz. Ve bu birkaç ay hatta bazen yıllar boyunca devam edebilir. Eğer çocuğunuz yaralanmıyorsa bu kafa vurma esnasında müdahale edeceğiniz bir durum ortada yoktur diyebiliriz. Hani müdahale ettiğinizde hatta bu davranışın daha uzun sürmesine sebep olmuş olabiliyoruz. Peki ne zaman endişelenmeli? Nadir durumlarda özellikle bebeğinizin gelişimsel gecikmeleri varsa bu kafa vurma bir probleme işaret edebilir. Ama eğer bebeğin gelişimi normalse dediğimiz gibi çok da önemsemiyoruz. Ve ne yapmalı? Bunu inatlaşmaya döndürmemeli. Çocuğun kafa vurmasını engellemeye çalışmak bu durumun daha uzun sürmesine neden olabiliyor. Ondan dolayı çocukla inatlaşmak yerine dikkatini dağıtacak farklı şeyler bulmanızı öneririz. Peki bebekler diş gıcırdatıyorsa yine çokça sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Bebeklerin yarısından fazlası özellikle uyurken dişlerini gıcırdatır. Gıcırdatma her yaşta ortaya çıkabilir ancak ilk dişlerini çıkaran bebeklerde daha sık görüyoruz. Çünkü bu yeni bir duygu. Orada dişler çıkıyor ve bu dişler birbirine sürtülmeye başlanıyor. Ve bu sürtünme esnasında da bir ses çıkıyor. Bu bebeğin keşfettiği yeni bir şey. Ondan dolayı bebek bunu sürdürme eğiliminde olabiliyor belli bir müddet.
dişlerine zarar vermez genel itibariyle ve müdahale edilmesine de gerek olmaz yine diş gıcırdatma durumunda. Peki ne zaman endişelenmeli? Bebeklerde diş gıcırdatma nedenleri arasında yeni dişlerin yarattığı his dediğimiz gibi özellikle bulunur. E, Burun tıkanıklığı gibi solunum sorunları esnasında da bu durum olabileceğinden dolayı eğer sürekli bir diş gıcırdatma durumu varsa gerekirse bir çocuk doktoruna başvurmakta fayda olabilir. Doktorunuz eğer diş gıcırdatmanın diş minesine zarar verdiğini düşünürse bir diş hekimine, bir pedodontiste yönlendirebilir sizi. Çok az sayıdaki bebeğin dişleri yoğun diş gıcırdatma dolayısıyla zarar görmektedir. Ama genel itibariyle dediğimiz gibi çoğu çocukta herhangi bir probleme sebep olan bir belirti değildir.